жо жо достар, бұл құрт емес, бұл резинка. Вау, Анан да сен қосайыншы, қазақстан қосып. жо жоқ, бұл құрт емес достар, бұл резинка. Пиндодан бір екі зат келіп тұрған ғой, әселдің каргосынан берген алдан да. Сол мынандай резинка заказ беріп тұрмын, оказывается вообще есімде жоқ. Мына какой то бір тиынға берген ба, до того есімде қалмайтындай ше. ойлаңыздар, 500 штук резинканы қазір мен сіздерге бағасын жазып кетемін, ана жақтан екінші телефоннан көру керек ше. И мынандай екі кофта келіп тұр екен балаларға. Мына үшінші қай күшті. Сен аяғында келіп тұр екен пиндододан. Қара әдемі иә. Осыны кигізіп шығарсайшы екеуіне. Бүгін туған күндері ғой. Жоқ жоқ. Мынау оверсайз болып тұрады. Мынау әйбат қой, мынау адикошқа. Ире, мен ханшайымға мынандай 5000 а жоқ 500 штук резинка. Ана жақта еще тағы 200 резинка бар. Иә. Резинкада и солай не ватырсың.